this one na im be double wahala for deadi body. My people, there is fire on the mountain. Last last, Judy Austin don finally succeed, put her family for big problem. My people, na wa o, una don hear wetin dey happen for the internet space since morning. Say Judy Austin family house for Anambra State, the Moghalus family, Judy Austin parents to be precise, where dem dey live for Idemili for Anambra State. Dem say omo, people don go there, wan go put fire for the house o. Say na Judy Austin na im be the problem wey e be say e don affect Yul Edochie, and now the parents are involved in it, because according to the report and the news wey e dey circulate for the internet space since yesterday, say na one deity or the other, the atrocity, the abomination wey Yul Edochie commit when e take pay Judy Austin bride price as a married woman, sleeping with a married woman, another man wife, na im be the calamity wey Yul Edochie dey face now. Na im be the calamity wey don befall May Edochie children, wey don send Kambilichukwu, the 16-year-old son, to his early grave. Say now Judy Austin parents must be held responsible for collecting bride price from Yul Edochie when dem know say Mr. Obasi never come collect the one wey first dey on top Judy Austin head. Una see greedy family. I believe now say a lot of families now go learn from this. Yes, so my people, see wetin Judy Austin don finally put her family. See the kind shame wey don befall Judy Austin, even though say Judy no get hand for the RIP of Kambi, but tell me how Judy Austin wan take wash her hand comot from this kind of mess, with this kind of name, the kind bad names wey dem don call Judy Austin ever since she got herself involved with Yul. Ah, supposing say Judy Austin know, she for just kukuma leave this marriage. Marriage no be do or kpai affair. Dem no dey give award. Dem no dey carry award say, ah, I marry o, or I must marry. And when you know say that man na married man, doing well with his family, he was once a happy man. Unfortunately, after Judy Austin crossed path with Yul Edochie, ah, my people, that was the beginning, the genesis of Yul Edochie downfall. Now, tell me how Judy Austin wan do her life. She never come out since then. Now, make she come dey hail herself, say, "Nwunye Odogwu." She never come out since then, make she come dey Her Excellency. How Yul Edochie and Judy Austin go feel when the online in-laws dey point finger at them, say na wetin Yul and Judy do na im don affect Yul Edochie son. Ah, the person wey be the victim of all this thing na May Edochie. I dey pity for that woman because the kind report wey e dey circulate for the internet space, say even more are yet to come. May that not be her portion. Guys, losing a child no be wetin any parents need to even experience. May we never bury our children. My people, dem say dem don storm Judy Austin family house. The Moghalus family, dem wan even arrest the parents. Say, make dem come see wetin their greediness cause dem. Make dem come see wetin their greediness don cause May Edochie pikin. Make dem come see the kind of abomination act wey their daughter commit, wey don affect Yul Edochie. Now don come take im first son for life. Ah, na wa o, my people. Dem say dem wan burn down Judy Austin family house for Anambra State. Say because pikin wey e be say parents no advise, na so e dey be. Say Judy Austin parents, they couldn't advise their daughter that the path she took is not right. Say supposing say Judy Austin parents talk to Judy, we no believe say Judy for still go ahead with this marriage despite all the attack, all the people wey advise her, even to the extent Pete Edochie no accept her as her daughter-in-law. But Judy Austin still continued with this marriage, and when she know say Mr. Obasi dey vex, another man bride price dey your head, you know the tradition now. You cannot cheat tradition, you no fit cheat nature. You no go fit go against the rules and regulations that abide with tradition. Ah, Judy Austin, Judy Austin family members, why una let Yul Edochie come fall for this kind of trap wey una set? Now, this thing wey don befall Yul and him wife, make una like am for the Mogalus compound for Anambra State now. Say their house is about to be burnt down. The angry youth don dey vex for Judy Austin and her family, say make dem come see wetin the abomination wey their daughter commit don affect Yul Edochie. Una know say one lady come out yesterday say even though say no be Judy Austin, yes, get hand for the RIP of Kambi, but in a way, na wetin Yul Edochie do with Judy na im affect their pikin. My people. So, in and out, Judy Austin still dey involved. Yes, as a married woman, Judy Austin no suppose dey do anything with another man until she return that bride price. And Yul Edochie crossed his path. He crossed the tradition. He no listen to advice at all. And I just pray, I dey pray for Yul Edochie. Make God abeg put an end to this pain. Make calamity, make affliction no rise again the second time. Yul Edochie need cleansing. A lot of people storm e comment section. This time, no be to call Yul Edochie out to dey blame am, na to give am advice on how to leave Judy Austin as another man's wife, how to go clean everything wey e be say the gods, the deity, all of them dey vex for Yul Edochie for. Una see wetin sleeping with another man wife dey cause, my people. This one na atrocity o. This one na abomination. Anyway, according to the online news wey e be say e don dey circulate since, say angry youth, all of them don storm Judy Austin compound, the Mogalus compound for Anambra State, the community Ndumili where she from come, say dem dey vex for the parents because na wetin Judy Austin do na im dey affect Yul Edochie and im children now. Make Judy Austin parents do the needful because dem no deserve to be called parents at all. Dem no fit advise their daughter to keep her leg, to cover that thing wey dey between her leg. Now, see all the shame wey their daughter don bring to Yul Edochie. Before Yul introduced Judy as his second wife, or before he took this polygamy path, or even before Judy Austin came into Yul Edochie life, that man was doing well. Unfortunately, everything, his career, his political career, everything about Yul Edochie went down on a daily basis. Anyway, guys, like I said, this is not the video to drag out anybody. Make we just pray for May Edochie because she's the victim here. May God go comfort her, give them the fortitude to bear this irreplicable loss. Hi, my heart bleeds hearing all this kind of story. E come be like say make I really dey vex for this Judy Austin parents. Wey e be say dem know say another man bride price dey on top their daughter head, and yet they gave her out to Yul Edochie as his second wife. Na wow. Man wey no dey listen to him parents, man wey no dey listen to elders wey dey advise am. Na so e dey be last last. Pete Edochie advise Yul. A lot of people call Yul. They advise am as their friend, as their brother. But Yul Edochie no listen. E no believe anything. See wetin don dey happen now. Anyway, guys, make una drop una comment for the comment section because they say angry youth don storm Judy Austin family house and they are about to burn down the house. We don't know how true is the information, but we believe say last last, Judy Austin parents go involve for this thing. And Judy Austin, I no just know how she go dey feel right now. I no know how Judy Austin go even dey feel the kind of attack wey she go dey get from online in-laws because you carry person husband, you still dey flaunt am up and down, dey call yourself the wife of King Solomon, the this, the that, the Judy Austin. Well, may God as well give you the strength so that you go still survive anything wey e be say you see from the online in-laws, where you also published another woman husband say you are now in total control. Yes, so this life, whatever you sow is what you reap. And I believe say this go serve as a lesson to other women out there, because even the Judy, my people, Judy Austin, na only God na im go still save her. Thanks, guys. This na Violet Bass blog. Hit on the follow button, and the least you can do to support me is help me share my video. I will see you all on my next upload.